Powiedzcie, Niklaus, czy cię już kompletnie porobiło? Ty grasz w BFA 4? A no gram, chociaż już go odinstalowywałem chyba z 5 razy. To dałem mu kolejną 3 597 szansę. I teraz wytłumaczę wam, dlaczego opłaca się to znowu zrobić. Niedawno, nie wiem nawet kiedy dokładnie, ale jakiś czas temu wyszła duża aktualizacja zwana jako jesienny patch, która wprowadza zmiany, które w zasadzie sprawiają, że w BFA 4 da się wreszcie grać mniej więcej na tym poziomie komfortu co w BFA 3. Czyli, zaraz tylko ogarnę, powiem wam na czym te zmiany mniej więcej polegają. Także po kolei to będzie tak, nie wymienię na pewno wszystkiego, to sobie możecie sprawdzić w profesjonalnych zwiastunach, które tym zmianom są poświęcone. Choćby tutaj, jeśli chodzi o opcje rozgrywki, mamy bardzo dużo opcji modyfikacji HUD-a, wielkości ikon, przeźroczystości ikon, tego typu rzeczy. Przebudowano, jak widać, hitmarker, który teraz, no, jest, że tak powiem, rusza się, kiedy strzelamy do przeciwnika, kurczy i rozszerza. Poprawiono defibrylację, także defibrylator działa bardziej tak jak w Bad Company, że mamy ten dźwięk, kiedy już wiemy, że możemy reanimować, także nie reanimujemy już, że tak powiem, na ślepo. Przebudowano działanie celowników w broni, odrzutu broni, który jest teraz bardziej realistyczny. I co chyba najważniejsza zmiana, przebudowano, że tak powiem, feeling postaci, szybkość biegania, taki ten feeling sprint tu jest teraz praktycznie identyczny jak w Battlefieldzie 3. Czyli postać porusza się tak, jest o wiele bardziej, jak to jest takie fajne słowo, które jest kalką z angielskiego, postać jest dużo bardziej responsywna. Czyli porusza się bardziej płynnie, lepiej reaguje na nasze, że tak powiem, polecenia. Także na pierwszy rzut oka może się to nie rzucać jakoś bardzo w oczy, ale jeśli zagracie, to teraz gra dużo bardziej w mechanice przypomina BFA 3, przez co tutaj mam na myśli, że jest o wiele fajniejsza niż to było przed tym tak zwanym jesiennym patchem. Także no jeżeli ktoś tak jak ja skreślił BFA 3 już na dobre, BFA 4 na dobre, to polecam jednak pobrać go sobie z powrotem, jeśli ktoś jak ja go odinstalował i zobaczyć jednak, bo w tym momencie, no już poprawiono wiele bugów związanych z rozłączaniem, z problemami z dołączeniem do serwera i tym podobne oczywiście. Także no, trochę nieskoro, ale lepiej późno jak w ogóle. Także teraz zdaje się być całkiem przyjemnie. Dobra, a zobaczmy sobie jeszcze, co to się tutaj odblokowało. Wstępne premie, pakiety bojowe. Dobra, pootwieramy sobie. O, jakieś celowniki, ciuliki. Co tu mamy? Rączki, srączki, laser plus latarka, wow. Złoty pakiet. Tłumiki, lunety, turtle. Aktywny. Wszystko otwieram. Specjalne. Otwórz. Kamo. Tyle tego nie miałem, tak długo tego nie otwierałem, że mi się tyle tego zebrało. To teraz mogę się przy was poasić. I pokazać jaki ze mnie asior, że tu otwieram pakiety dostawą tela rzeczy roztomajtych. O ja. Dobra. To już jak dawno w ogóle pozbierane i nieotwierane. Ja tak narzekam, że tak nie ma tych kamo w ogóle, nic się nie dzieje w tej grze, nic się nie odblokowuje, a tu mam zaległe 500 000 pakietów bojowych. Dobra. Także teraz sobie mogę coś tutaj pomaźglać po broni. Mamy kompensator. A, jest stabilność. Ciężka lufa na propsie. Dobra, jakie tu mamy te kamo? Worm... Starbust Turtle aktywny. O, ładny. Ładny. Ten mi się podobuje. Worm jesienny. Co tu blokowałem? Ripple. O, też fajny. Dobra, pograjmy Ripplem. A pistola? Ten na pistola domy sobie. A ten właśnie. Polm aktywny. O. Dobra. Takie ciulingesy, ale ja lubię takie dupsy. Dobra, zrzucili mnie z zaskoczenia na spadochron. Jezu, w sam środek. Ło!
No to rzeczywiście super spawn, znaczy super spawn, moja wina, no. Kto mi kazał lądować w takim miejscu? A oprócz tego jeszcze zdaje mi się, że popracowano trochę nad optymalizacją gry, że generalnie działa po prostu płynniej, sprawniej. Nie dropi. Tada, tada! James Bond! Dobra, myślałem, że przynajmniej dwóch uda zaszczelić, a sam Lipton. Fajne jest to, że teraz naprawdę można ten cały interfejs sobie tak skonfigurować, że przeźroczystość ikon, wielkość ikon naszych przeciwników, mapa i tak dalej. Właśnie w sumie mogę... Dobra, teraz wam pokażę i no... Tutaj pana położyłem, kurde bele. Dawno człowiek nie grał, a w sumie trzeci jestem. Staję w dupę. Pokażę wam, jak to wygląda na przykładzie mapy. A jednak sobie wezmę tamten kamuflaż, mi się bardziej podobuje. Wiem, że nie ma takiego słowa podobuje. Neologizm stworzony beze mnie. Dobra, opcje, grafika, gdzie to była rozrywka? Nie, gdzie to jest, kurde bele? Rozmiar minimapy. Ja mam na 100. Możemy sobie dać na przykład na 200%. I teraz zobaczycie, jaka będzie minimapa. No, szpawni. Co, okej, a sam tukaj. Patrzcie, jako landkarta normalnie, pół ekranu zasłonione. No, tak oczywiście grać nie będziemy, ale to tylko w ramach ciekawostek. Nie, to dopasowanie ekranu, sorry. To w ramach ciekawostek, jakie tutaj bariery nam udostępniono. A ja sobie dam nawet na mniej, dam sobie na 95. Widoczność tła, rozmiar, domyślna skala mapy, no wszystko tu jest w zasadzie. Także no mówię, no trochę szkoda, że teraz, a nie powiedzmy pół roku wcześniej, no ale może nie wybrzydzajmy. Nie bądźmy tacy, trzeba być chrześcijaninem wybaczającym. Nie no, śmieję się, jakie tu wybaczanie deweloperom, no. Umaścili, sami się do tego przyznali, no ale... Nie ma co, że pan mi coś zamigał, może to ten, Kacperek, Duszek. Nie ma co żyć przeszłością. Trzeba żyć teraźniejszością, a teraz już jest, no, dużo lepiej niż było. Także mówię, jeżeli chcecie zobaczyć, jakie dokładnie tam zaszły zmiany, to są filmiki oficjalne przez EA publikowane, gdzie jest właśnie dokładnie przez profesjonalistów wytłumaczone, co się tutaj pozmieniało. Zaraz zaś zejdę. A może granie najwyższych lotów, skoro ja jestem czwarty, to oni naprawdę muszą być słabi. O, jeszcze taki bajer, niby dups, ale ważny, że jak trafiamy komuś, ktoś jest za osłoną i wystaje mu tylko głowa, czy jakaś część ciała, powiedzmy szyja, bark i go trafiliśmy wcześniej, to on się cały chował i nie było szansy go trafić drugi raz. A teraz postać, która się chowa za osłony, wystaje za osłony, zostanie poszczelona, to nie chowa się, także możemy ją dalej trafiać. W ten sposób łatwiej ją wykończyć. I to myślę coś dla ludzi jak ja, których to strasznie irytowało, pomimo że to niby taki detal, no ale dość, że tak powiem, istotny. Dobra, dostaliśmy w dupę fes. No ale chodziło mi o to tylko, żeby zaprezentować wam właśnie jakie dość spore, może nie szokujące, ale dość duże, w dużym stopniu czyniące rozgrywkę, powiedzmy, nawet nie to, że bardziej przyjemną, ale dość już możliwą. Także w zasadzie to by było tyle, te najważniejsze rzeczy. I cóż, i zapraszam, żeby może dać szansę jeszcze jednak Battlefieldowi i nie skreślać go i żeby potraktować go jak tego syna marnotrawnego, co to dostał od ojca pieniądze, wszystko przedupcył na głupstwa, a potem wrócił, a w międzyczasie jeszcze jadł paszę od świń i takie te, znacie przypowieść biblijna. Tela, dziękuję za uwagę, trzymcie się, chowcie się, patrzcie tam Facebooki, kontrolujcie, bo tam wszystkie info o live'ach i te... Jak ktoś nie lubi Facebooka, mam też Twittera, link w opisie, zresztą wszystkie linki w opisie. Zresztą zaraz wyskoczy w outrze. Także... 3, 2, 1, outro! Und geht gelassen ran, und im Dunkeln spricht dann eine andere an.